Phasalo Tipra Motha bodolni phaisingtwi bike rally khlaijakha, 300 ta bike tei bike malkhung rok omo hai kheno motor stand ni simi lam rwlaikha. Sanmung kaisano hasteni montri okra Doctor Manik Saha bubagrano map sanani nangnai. Haiya khe teibo kotor chobani khorang tisajaknai hwnwi khorang tisalaikha. Phasalo Khumulwng Coordination ni kaibrwi committee YTF, TWF, TISF, Tipra Motha joto miliwi naslemani tei khadumung phunugwi rally khlaijakha. Thanaio hasteni montri okra Doctor Manik Saha bubagrano bubagra ta hindi hinmano twi o rally. Tamoni hinba 184 jona rajani paithak raja bubagrano chwng belaino borom rio. Buini dopha bubagrano bubagra hini da tong, hinyawi da tong, chwng abo siya. Haiphano chwng chini bubagrano bubagrano hinnai hini saka. O salo 300 ni swlai phano kwbang bike rally o ongkhorlaikha. Borok teibo damrokmung rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha bubagrano nakarmung saina khai teibo kotor chobao ongkhornai hini saka. Hambai rwo. Chini Khumulwng coordination 19 ta village no twiwi chwng oro kaisa coordination khajak tongo. O coordination ni bisingtwi no chwng oro chaita constituency khomjak tongphano chwng jeta yang portion tongnai rok. Oborokno chwng tini Tipra Motha, YTF, TWF, TISF joto miliwi no chwng tini oro bike rally khlainani thang tongo. Tamni bagwi hwnkhe chwng je thanai koyek din swkang Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha bo je chini Maharaj no kok hamya sawi, hai khe Maharaj no kaisa Tiprasa wansa no je bedebed hai khe sentiment khlaiwi je bo kok samani, aboni bagwino chwng abono belai khe joli laijak, nasle laijak. Chwng sara Tripura ni joto Tiprasa rok bubagrano 184 jona rajani bongsodorno hamya hwnkha mane chwng Tiprasa rokno bebakno no hamya hwnma kwlaio. Obono twino chwng tini rally khlai tongo. Chwng je bubagrano tei raja ta hindi, bono bumung khoi Pradyot hindi hwnwi hwnmani, abono no chwng besi khlai nasrwgo. Nwng mukhyamantri hai khe nwng phatarni phainai, nwng o jagani je 184 jona rajani maya momota nini sago kwrwi, chini raja tamo khlai kha o Tripura hano narwkna thangtani bo tamo khlai lekha, obo totally bini o Tripura ni laibuma hai khe itihas bo abo bo siya. Boni bagwi nwng hwnwi da tong, hwnya da tong, buini dopha hwnwi da tong, hwnya da tong, chwng saimaya, chwng le chini rajano raja hwnwi maninai, chwng chini rajano raja hwnwi ni gosio, bui moji hwntwng, moji hwnya, chwng obono chini rajano raja hwnai, rajano chwng raja hwnai, bo tabuk bo rajani sompot twijak, rajani je singhason bini yago, rajani rajbari bini yago, somosto je raja 184 jona raja khlaimani, tabukni paithakni chini raja je 186 number chini Maharaj Pradyot Kishore no chwng sonman khaio. Buini sitra khakulu bubar chini khe rangchakni khumbar hwnma hai chwng bui raja da hwn hwnya saimaya chwng Tiprasa rok raja hwno, raja hwnmani bisingtwi no chwng bono tabuk tini boni je hwnmano mukhyamantri jodi Tripura ni mukhyamantri obono jodi kok phirok wngya khai oboni bagwi chwng swkangbo rally khlaio, tabuk tini chwng oro bike rally khainai, obono twi jodi khaikhe chwng khwna soni omo hai kheno continue chini obo hai program cholina tongnai. Oboni bagwino chwng tinini je main obo chini protest rally khlailai tongmani bwswkno hambai. Tini to chini oro sai mano chwng oro je 300 hai khe 350 hai chini tabo oro bike joto kuthum laijak, khok dalai tongo. Oboni bagwi chwng oro je leader rokno to chwng oro tai khoroksa khoroksa khe porichoi rwna nangya. Je chini oro joto leader je o coordination ni chini oro ni Tipra Motha ni central ni, district ni, block ni, BC ni, tai chini oro unit, hai khe chini oro town committee tongo, TWF tongo, joto miliwi no chwng o jaga o tini ni je kha kaham, kha gwnang borok rokno twi no chwng tini oro protest rally khlai tongo. Hambai. Hambai chini media rokno. Tamni bagwi male chwng tini ni main bike rally to chini bubagrano, chini bubagrano je bono Maharaj ta hindi, mane Pradyot Kishore hindi ni himani. Bishes khlaiwi je tabukni Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha. Hwnkhe chwng oboni bagwi abono bo rosai mananai, abo haino chwng tini bike rally khlainani thang tongo. Khumulwng area o je chini bishes khlai Tipra Motha, Bwrwi Motha, Sikla Motha tongnai rok, tamni bagwi hwnmale chwng judio chwng chini program khainani thangkhe kwbangma no begat phaio. Haiphano chwng kiri kha hwnkhe chwng tai khlainani bo jora kwrwi, jora bo maya wngnai. Hwnkhe chwng chini thani byaghata phaiphano chwng tini oro bike rally khlainani baddo mankha. Je chini tinini route map khe obo haikheno chwng khlainai, chwng peacefully khlainai, sak tharnai, chwng sak sak niji o jaga chwng tonglai laiwi. Chini je route map hwnkha khe chwng tabuk oro Syndicate ni simi nohorwi nongkhorwi Dosram, Katung, Basikopra, aboni pore langmani hati khlaiwi Wakirai Sodar yang Janmejay Nagar twi nongkhorwi, Khumtiani je camp gana twi khlaiwi Montfort, Champaknagar, Jangaila twi khe chwng pherwi chwng tabuk romdi Thurukchabari, je Jirainokhola ayang twi khe chwng nongkhorwi oro phainai chini abo hai khe. Chini chwng to sai agi bo saka chwng tini bo haino hai sanai. Obo wngkha sentiment ni bepar, chini 186 number raja. Buini dopha chwng bubagra da hwn, maharaja da hwn, chwng abono chwng sana thangya. Tamkhe joto borno bo koimani, bono maharaj ta hwndi, chwng Pradyot hindi mani. Hwnkhe chwng abono kuno dini mani maya. Hwnkhe obono chwng bo mas ma rw sanai, rw saya hwnkha khe chwng khoma pan bo mana sanai. Ahai hwnkhe khe chwng chini continue chini program choli tongnai abo hai se. Khumulwngni Hamarini kokthum, Bureau Report, Khumpui.